No, muy lindo, muy lindo. Compartir en familia, con amigos. Muy lindo. Sí, sí. Que sí, Qué lindo, ¿no? sí, muy lindo, muy lindo. Y acá es la primera vez que vengo, ¿no sabes? ¿la primera vez? Sí, la primera vez que estoy. Gracias, Juli, gracias, ¿Te que la gustó? pasen bien. Sí, Hace calor ahora. sí, Ha tirado muñequitos, Bueno, ¿vos tiraste muñeco? sí, ¿Y a vos qué te pareció? ¿Te gustó el fuego, la fogata? sí. Bueno, ¿y a vos? Eso no habla vos? mucho. No, muy lindo lindo. todo, sí. Sí, sí. ¿Pasaron en familia? Y toda la tarde hemos estado acá. Qué lindo. Ah, lindo, lindo, lindo. Y bueno, acompañando a los chicos y bueno, están acercándose un poco más a Dios. Bien, gracias. Muy lindo estado, acompañando a los chicos hoy. Muy lindo. Sí. Bueno, es un ejemplo para todos los papás, para los chicos de primer año de catequesis. Y bueno, pasándola bien, lindo con todo. Se reunió la familia. ¿Cómo anda, Ruli? No sé, que esto me hace acordar cuando mis abuelos nos hacían las fogatas. Le San Juan, mi abuela era Paula, así que San Pablo. Hermoso, te hace volver a la niñez. Qué lindo. Muy lindo, ¿eh? ¿Qué le pareció? Muy grande, muy fuerte el calor y impresionante. Bueno, muy bien. ¿Y a vos qué te pareció? A mí me gustó el fuego porque es como que estás compartiendo con todo. Muy bien. ¿Y a vos qué te pareció? ¿Te gustó? Sí, mucho. Bueno, muy bien. ¿Le hace recordar cuando eran chicos? Sí, ¿Eh? sí. Eso es lo que le decía yo a Mirta. Le digo, ay, si habremos andado toda la siesta buscando llama y con los retos de mi mamá. Pero desobediente nosotros seguíamos haciendo buscar llama para la noche festejar. Claro. Sí. Si se juega con fuego, se hacían pi a la noche. Eso es lo que decían nuestros padres. ¿verdad? No jugué con juego porque... Pero estuvo muy lindo. Todo muy lindo, sí. Muy lindo, sí. Y el Mucha di- participación de la Sí, familia. de la familia, los chicos, o sea, muy y lindo. el acompañamiento del día también. También. Dios nos bendició con el día. Sí. El día. Bueno, y Bueno, esperemos que esto no se pierda porque es algo muy lindo, algo muy tradicional. Así que esperamos que no se pierdan y bueno, muchas gracias a toda la gente de la catequesis que colaboró y vino y participó. Así que bueno. ¿qué te pareció? ¿Qué le pareció a usted? Fue lindo, hermoso, pero hace mucho calor. Ahora hace calor, recién hacía frío. Sí. Fue lindo, pero contamina el aire, también el fuego. Está bien. También el calor es fuerte, pero ya se está apagando por lo menos. Las chispas ya nos van a picar, ¿no? Saludos para la escuela Marino Moreno. Sí, saludos. Qué lindo, ¿no? Lindo, hermoso, sí, compartir con los chicos, con la familia, como se dice, ¿cierto? La catequesis familiar. Así que bueno, la segunda vez ya, mi segundo hijo, y bueno, hermoso, hermoso. Recuerdos de la niñez. Cuando era niña. Sí, en mi barrio, con mis hermanos, mis amigos, mi hermano, todo así, de 10. Gracias. Y qué lindo estuvo. Hermoso, la verdad que sí, ya esta no es la primera oportunidad que compartimos, venimos de la comunidad de San José y la pasamos genial. Gracias. Fue muy divertido, jugamos, prendimos la fogata, fue muy divertido. Jugamos con todos mis amigos. Qué lindo. Dale. ¡Ya tiré todo! ¿Y te gustó? Sí, Bueno. ¿Contá? sí, estaba muy lindo. Está muy lindo. Sí. Ahora se... A mí me encantó. Hasta yo tiré una botella de vidrio. Tiramos piedra, todo. Y yo me acerqué al fuego. Y a mí me gustó porque jugamos las postas y cuando prendimos la fogata nos hacía un calorón y tiramos los muñecos y Dale, canta. tiramos de todo. ¿Todo transpira o? ¿Qué querés? Jugamos mucho, tuvimos que adivinar, buscar cosas de la Biblia. ¿A vos qué te pareció? Hermosa, Muy lindo. muy linda la experiencia. Quiero decir algo más. Decí. decir? Hola a toda mi familia. Bueno. Soy Juan José Callejo. Yo quiero decir algo. Mi mamá es Pedraza. Le quiero mandar un saludo a mi mamá y a mi abuela. Sí. ¿Sí? ¿No tenés miedo por el fuego? ¿No? Qué lindo. ¿Cuántos añitos tenés vos así? ¿2? 4. Oh, son muy grandotes vos. Bueno. Está muy linda la fogata. ¿Te gustó? Sí. Bueno. La verdad, muy lindo.
qué sé yo, en la época nuestra no había, o sea, había, pero no habíamos asistido. Así que ahora acompañando a los niños, a los chicos de catequesis de todos los centros, pero lindo, porque los chicos se prenden, claro. El tiempo acompañó. Como lindo. Así que, pero algo muy fuera de lo tradicional, así que atrae mucho. Bueno, ¿y qué te pareció? ¿Cuántas? Y bueno, todo muy lindo y la verdad muy sorprendente el fuego. Sí. Cómo explotó y cómo se cayeron. Sí. Y bueno, todo muy lindo y no sé. Muy bien. ¿Te gustó el fuego? ¿Sí? ¿Cómo te llamas vos? Silvestre. Bueno, ¿cuántos añitos tenés así? Así. Así. Así, 3. Bueno. Recordando viejos tiempos. Vení acá, vení, mira. Mira quién está ahí. Recordando viejos tiempos cuando lo hacíamos un mes antes, estábamos buscando ramas, baldíos había por doquier y buscábamos ramas y aerosoles, que eran pocos en ese momento porque... Para pegar el tirito. Y sí, y otra cosa fundamental, el verdulero con la batata. Y la batata, pero nosotros venimos a conocerlo a Big Way, que es el ídolo de Big Way, ¿no es cierto? ¿Lo viste Big Way? Sí. ¿A dónde estaba? Exactamente, eso es lo que faltó. Faltó eso y bueno, ahora hemos sido grande, aquí en Dianful. Sí, es lo mejor que iba a pasar en el día. Y bueno, igual la vamos a seguir usando porque somos argentinos. Seguro, ¿y? Por eso. Por supuesto, toda la vida vamos a ser argentinos y bueno, lamentablemente hemos quedado afuera, pero obviamente que a Messi le hace falta algo más de compañía, ¿no es cierto? Porque está casi solo, digamos. Seguro. Bueno, ¿le gustó la fogata? Sí, muy linda. Bueno, cuando era chica, cuando hacían la fogata. Cuando hacían todas estas fogatas. Bueno, muy bien, muy lindo. La verdad que sí, me hace acordar mucho eso. Bien, igualmente, muy lindo. Me encanta el fogata que han hecho. Bueno, muy bien. Ya que le hice hablar, todos no querían hablar ninguno. Gracias. El evento de hoy hermoso, muy lindo. Acá estamos mirando cómo se termina de apagar todo. ¿Lo viste? Como siempre, chócala. Choca. Muy lento. Choca. Muy lento. Muy lento. Muy bien, qué rápido, vos sos muy rápido. Bueno, ¿Qué decir, lindo, Jueguito? ¿no? Con la hermoso, familia. con la familia, disfrutando, sí. Sí, que se vayan las cosas malas. Que se vayan las cosas malas. Sí. Chócala que no va a llevar. Que se vayan las cosas malas, decile. Que se vayan las cosas malas. Que se va a ir fuego. Bueno. Que se va a ir fuego. Que Chao, deciles. Chao. ¿El abuelo Bruno? El abuelo ¿Bruno? Bruno va gordo.